Am y tro cynta, ers diwedd mis Medi, mae Bwcle yn ôl yn ei cartra arferol. Di'r amoda ddim yn ei gwneud hi'n hawdd i chwarae pêl-droed deniadol. A mae Bwcle wedi dŵn y bêl. Ymdrech o bellafoedd byd yn hwylio dros ben Andy Firth. Oddi ar ei linell. Yr ymdrech gan Belys yn disgyn ychydig dros y bar. Benash. Mlaen a Declan Pŵl yng nghanol y mwd. Benash. Croesi'r llinell hannar. Bel i mewn i gwrs cosbi'r tîm cartra. A fe ddisgynnodd i Jordan Davies. Pwy arall fel arfer y blaenwr yn y lle iawn ar yr amser iawn i sgorio i 7fed gôl yng Cwpan Cymru y tymor yma. Grogan yn croesi tuag at y cwrt bach. Hannar cliriad. Yr ergyd yn cael ei rhwystro. Ydym yn glir eto. Gwaed am Gicor's Motyn. Boedel ath i'r llawr. Dim diddordeb gan Tom Owen. Kai Edwards yn y cylch canol. Benash. Camu mlaen. Yn dofn i mewn i hannar y tîm cartra. Croesia Declan Pŵl. A peniad Harry Franklin sy'n ei gwneud i'n dwy. Taran o beniad gan rhif 12 Cei Connah. A'r bêl yn hedfan heibio i Ryan Goulston. Josh Williams i'w chymryd i. Williams yn rhoi'r arwydd. Crymanu'r bêl tuag allan. A peniad Benash fod feddi dros y trawst. Nasa honna wedi bod rhyw 6 modfedd yn is. Fysa'r gêm drosodd. Edwards ar draws at Harrington. Harrington tuag at y cwrt Cosby. Yn dal yn mynd Ryan Harrington! Ac ar ôl 5 munud o'r ail hannar, mae'r gêm yn saff rwan. Ryan Harrington yn rhwydo am y 5 metro o'r tymor hwn. Awr wedi mynd y Bwcle. Dylan Roberts efo'r tafliad i mewn i gwrs Cosby Cei Connah. Ydy'r bêl ddim yn glir eto. Cyffyrddiad Jamie Reid. Max Moore! A gwiriad yn cario ergyd yr eilydd. Heibio i Andy Firth. A llygedyn o obaith i'r tîm cartra. Harrington efo'r bas dreiddiol a Jack Kenny. Kenny o amgylch Goulston. Ac yn adfer mantais yr ymwelwyr o 2 gôl. Jack Kenny yn canfod yr hwyd am y 3fed rownd o'r bron. A dim ond am gwta 2 funud oedd Bwcle nôl yn y gêm. Crydd yn cael ei tharo'n hir tuag at gwrt Cosby Cei Connah. Jamie Reid. Ergyd o bell! Yn gorfodi Andy Firth i wneud arbediad rhagorol. Aaron Williams. Gynt o Bwcle sy'n newydd dod ymlaen. Yn codi'r bêl yn lletraws. Yn canfod Harry Franklin. Franklin rheoli'r bêl yn dda ac yn torri tu mewn. Bêl yn ot Berman. Jack Berman! Yr eilydd ifanc sy'n newydd dod ymlaen. A doedd yr ymdrech yna ganddo fo ddim yn bell. Y bêl yn disgyn ychydig dros y bar. Eddie Clark yng nghanol y mwd. Camu mlaen. Ar flaen i draed. Taro bêl a draws Cai. Adno Edwards. Hogan! A Ryan Goulston yn sicrhau nad oes na 5 gôl i'r ymwelwyr. Darodd Luca Hogan honno'n dda. A mi oedd hi ar y targed.